Mins qu'èst-ce qui vos-arive ? Ène clique. Nin possibe. Vos n' pinsèz tout d' min.me nén qui dj' va m'amuser à roter insi pou vos fé rîre. Mins comint èst-ce qui vos-avèz fét vo compte, èn-amoûr ? En pèrdant m' bin, dj'é ridé su l' savonète, dj'é v'lu m' rastènu. Oh là là, vos-èstèz arindjî. Vos-avèz ap'lé l' docteûr ? Oyi, l' docteûr Simon, c'è-st-in spécialisse du dos, i parèt qu'i fét dès mirâcles. Miyârd qui c'èst frèd, miyârd qui c'èst frèd. Qwè ? Dji pinseû qu'i faleut dèl tchaleû, mi, pou lès rins. Oyi, mins l' docteûr Simon m'a dit d' mète dèl glace. Vos v'lèz bwâre ène saqwè ? Oh, ène miyète di whisky, si vos v'lèz bén. Avou dèl glace ? Oyi, s'i gn-a pus pont, là, vos n'avèz qu'à lès prinde dins m' dos. Jeanne, vos-avèz tèlèfoné pou dîre qui vos n'alèz nén à vo souper. Comint s'a passé vo djoûrnéye, mon chéri ? Nén trop mau. Vos-avèz tèlèfoné pou vo souper ? Non fét, pouqwè ? Comint, pouqwè ? Vos vos-avèz dèdja wéti ? Èt l' docteûr Simon va m' r'mète su pîd en deûs timps, trwès mouvemints, ni vos-è fièz nén. Mins tins, qu'èst-ce qu'i fét arfoû, on-z-dîreut ène vîye cîve, il èst 7 eûres. Ci n'èst nén l' vraî, Pierre. Vos n'alèz tout d' min.me nén d'aler à vo man.ne souper, hin. Dji n' conè rén di pus displêjant. C'è-st-in souper qui m'amûse, mins si vos l' trouvèz displêjant, tant pis pou vous. Mins èst-ce qui vos-alèz nén co r'cominchî, hin ? Pierre, vos-èstèz mantcheûr di fameûs souper, justumint. C'èst ça qui dji n'inme nén avou vous. Ça y èst, v'là co lès litanîyes. Mins qwè ç' qui dj'é fét au bon Dieu pou-z-awè en min.me timps ène clique èt ène grigneûse feume ? S'i vos plét, Pierre, tèlèfonèz, dijèz-leû qui vos n'alèz nén. Dji vos d'mande di d'meurer avou mi audjoûrdu au nût. Dji n'é dandjî. Vos savèz bén qu' ça n' va nén fôrt bén pou l' momint. Justumint, candjèz vos lès-idéyes, v'nèz avou mi. Vos-alèz vîr, c'è-st-à moru d' rîre, ç' souper-là. Inviter in pôve maleûreûs pou s' foute di li toute èl swèréye. Ç' n'èst nén in maleûreûs, c'è-st-in èwaré. I gn-a quand min.me pont d' mau à s' foute dès-èwarés, i sont là pou ça, non fét ?